Waawton senndodude e amen fii ko fewti e no oo haaju yaari non haa hewti ɗoo. Haray allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray no oo haaju yaari non, ko kañum neene paykun, ko neene Usmaani ɓeyngu amen, noddi lan ka alansara, o inni, "Allo, esiraaɓe men," ni na mo wullude ka téléphone. Ɗum ko tenen on? Ɗum ko tenen, e alansara, o noddi lan himo wullude, o inni, "Awa, goɗɗo ƴetti Usmaani, wo noddi ben makko haa o ƴettaali, jooni awa aree kisan." Mi ƴetti ɗon oto on kisan, mi dogi, mi yehi, min ni jonnan numéro on tigi on. Après o jonni lan numéro on, mi noddi ɗon, tawi no ɗaani. Mi feƴƴi ɗon, mi yehi haa fewndo ka jippagol ka amen ɗaa, mi noddi tun feƴƴi. Numéro on feƴƴi. Min ni, "E," min ni, "Ko an hombo?" O inni, tawi ko français woni wowlude. O inni lan ko min, o inni haray ko hono woni ben Usmaani, wiimi ko min woni ben makko mawɗo. O inni, "Haa ko ben makko mi faalaa yiidude." Min ni, "Awa, min ni ko honɗum woni hakkunde maa e ben makko?" O wi'i, "Aa, ko mbuuɗi men faalaa, 100 millions. Wow. Maa ɗum 50 millions, si naa ɗum o hettotaako." Min ni, "Moodi, awa jooni miɗo yawde ka suudu men faamondira." Min ni, "Ko honto wonɗaa?" O kupi lan ɗon kisan. Bon, ka o kupi ɗon, mi yehi ka suudu, mi tawi quartier on fof no mooɓi ka amen ɗon. Tawi ndiyan ɗan no fusi helti, quartier on fof no mooɓi, no jooɗii, no aani. Men, mi tawda e annde nden, men tawi, men wulli seeɗa, men deƴƴi. Men inni, "Ko honno jooni, ndaaren." Bon, men deƴƴi ɗon, après quartier on fof mooɓi, men ƴettidi solution. Men wi'i, "Jooni, ɗaɓɓiten." Téléphone on ɗaani, hannde kadi nodda, nodda haa weeti. Haa ñalli, o nodditoyi neene paykun kun kadi. Ɓaawo nodditi neene paykun kun, neene paykun kun inni kisan moodi makko on ɗon, o nodditi miñan an ɗon. Ɓe yewti ɗon, ɓe yewti kamɓe ɗiɗo, haa o inni ko 50 millions. So wonaa ɗum, mi waray paykun kun. Wow. O wi'i, so Fayin ko français on no haala? Ko français woni wolde. Min ko yewti kon fof ko mi nani kon ko français. O inni, so wonaa ɗum, mi waray paykun kun. On saa'i tawi ɗum meɗen wondi ɗon e polisiiɓe arɓe waɗugol contrôle ɓen. Siise en no dari waɗa micro, tawi hiɓe nande ko pay, ko on woni wonɗo wowlude, woni wowlude kon. Ɓay o gayni wolde ɗum, men inni, min ni jooni ƴetten 50 millions on jonnen o, o jonnita en paykun men kun. Haray min ko non mi faalira. Après ɓe inni, a jooni, awa, ɓay ko o inni on saa'i wo yo men ƴettu mbuuɗi, men waɗa 50 millions on e saaku, men bambina paykun, o jokka laawol pitangol. O yaha ɗon, o hewtitoto mo ɗon, o jippina paykun amen kun, o ɓe waɗa essence. On saa'i, mi yewta ɗon haa woɓɓe inni waɗen ɗum, woɓɓe inni te waɗu ɗum. Wi'a ko ka ɓeynguure, ka ɓeynguure, tawi sonondiraama. Après, men noddi ɓeynguure nden fof. Men haaldi jooni, yo mo kala siivu oya. Wona wa jooni yo men siivindir, jooni gila e an, min, jooni woni tun, yo menen kadi men naatiti ka nder ɓeynguure, men haaldi pour siivindirgol nder ton. Bon, entre temps woni ɗon seeɗa, ka menen e ɓen polisiiɓe men waynondirta ɗon, honno, tawi suudu no ka ɓaawo galle ɗon. Tawi hiɓe ɓaawo ton, yimɓe buy no ɓaawo ton. Ɓen yo ton furuyoye. Otowal gendarme ɓen ari ton tun, jamaa on dogi inni, o yi'aama, o yi'aama, o yi'aama, o yi'aama. Ok. Bon. Wonnooɓe ka suudu ɓen dogi? Ɓen ɗon fof ɓe doguno. Bon, furuya. Ɓay furuyaama ɗon, o ronka yi'eede ɗon. Ɓe inni, "Aa, o alaa ga." Ɓe addori ɗon motooji ɗiɗi maa tati, ɓe ƴetti ɗi ɗon, ɓe naɓori ka gendarmerie. Après, paykun amen no ton, kun men woni ne'ude. Kun ɗon on saa'i dogi. Kun ƴawri, meɗen e mouvement on, kono toujours ɓay no siifindira, paykoy quartier on kadi jiwoyi. Koy kadi iwri ɓaawo makko. Ɓe jokkondiri ɗon haa ɓe hewtoyi telen jayaaɓe, ɓe poursuivi mo, jiwoyi to Sokoy, njanoyi, tout ça. Menen, paykoy koy tun. Tawi ɓe hutike mo seeɗa. Oui, Alphonse Mane. E nder kon ɗon, ɗaɓɓitin sifinirde kon, par exemple, kanko o dogi o yalti e ɓeynguure nden o yehi few. Kono ka gudu ka daare ɗon, ɓay woni gaynaama, ko men, hay ko min tigi e makko darodunoo ka wi'a paykun kun yi'aama ka ɓaawo suudu amen ton e ɗen ɗon galle. Hari ko min e makko darodi, mo waɗi complet hun, bleu hun, ɗuma hun, complet hun, Gasi bleu, y a pas de problème. Bleu hun. On faami? On saa'i, tawi neene makko no moƴƴini buyon, miɗo yari ɗon, himo sansaade ka nder chambre neene makko ton. Min ni, "E, Alhajji, ɗa ɗo jaka, en alaa e yiidaali jooni." O inni, "Kaw, miɗo nder ga ka neene makko." Après, mi yalti. Paykoy koy ka poursuivi mo ɗon ƴawoygol jayaaɓe ngol, o yehi, o waɗa yaha yeƴƴito, o waɗa yaha yeƴƴito, haa ɓe noddi lan téléphone, tawi miɗo ka gendarmerie, min e miñan an, e bap miññiraawo an goo kadi, menen famille on, meɗen ka gendarmerie, meɗen yewtude. Paykun ngo noddi lan ɗon, o wi'i, "Ah, o inni meɗen jokki Alhaji. Jooni meɗen poursuivre Alhaji, Alhaji no dogude. Meɗen ɓaawo makko non, kono o anndaa meɗen ɓaawo makko." O wi'i mi, "Awa, jooni jokkee mo ɗon." Après, ɓe jokki Alhaji haa o yehi ɗon ka kafe, e kafewal jayyaaɓe ga. O yehi ɗon, goɗɗo yaltiniri ɗon téléphone ka fenêtre hun, jonni mo. Ɓay on yaltiniri ka fenêtre hun, jonni mo, kanko e jiwun goo ɓe jogondiri. O inni, "Ko honɗun woni e kun téléphone hun maa? Ko honɗun, ko hombo jeyi kun téléphone hun?" Ko ɓe yewtata kon, tawi oya noddii lan, miɗo nande. Min ni sandarmuɓe, min ni, min ni meɗen huttiti paykun goo ka amen. Kono paykoy koy woni ɓaawo makko. Jooni miɗo yawde. Min ni mi yaha, a yaw. Bon, kono tawi o neeɓi ni, min tawi mi hawji panndi, mi yalti, mi ƴetti ɗon taxi motojo, o naɓi lan haa Hôtel Salam, min ni o alaa dogude, min ni yo jippina, mi ƴetti ɗon goɗɗo kadi. Min yehi haa honno nanngutugol gudorowal jeeyaaɓe ngal, min ni an kadi hinaa mi faala, mi yoɓi on ɗon kadi 5000, min ni jippina, min ni he, min ni ɗon taxi motojo, hay si mi maayi, mi yarlike, doginan ɗo dogudu kala ndu wawɗa, bisji no jeeyaaɓe hara ferenaali. Miɗo nani innde goɗɗum jeeyaaɓe ga. Naam. Wallan jooni on saa'i men dogi ɗon, dogudu ndu mi faala ndun. O yehi o jippinoyi lan. Mi ari mi tawi jiwoy amen koy ka quartier ɗon. Jiwoy e ɓikkoy amen fof no mooɓi. On saa'i min ni, hi, min ni honton téléphone ko yiɗon e juuɗe maɓɓe kun, ɓe ni no kun, mi jaɓi kun. Mi jaɓiti kun e juuɗe maɓɓe. Min ni awa on fof yehe. On fof yehe hannde kadi. Après mi jogitii ɗon téléphone kun. Mi inni. Tawi paykun kun no ɗon? Tawi kun ɗon. Ok. Min e paykun kun. Min ni, Alaji, hiɗa anndi fii ɗun? O inni mi anndaa. O inni wallaahi mi anndaa fii ɗun. E mi anndaa fii ɗun ɗon, mi anndaa fii ɗun. Min ni awa ella alaa. Min jooɗii haa min ni ko piisu hombo woni nder ga. Tawi inɗe yimɓe no nder ton. Mi compose piisal ngal, ngal holli lan wo impossible, ngal noddata. On saa'i. Mais kangal ngal nodda hari? E, tawi ngal noddata, kono ngal noddete. Ngal hendotaako appel. Ngal hendoto, ngal noddata. Kono ngal noddata. E, ɗumawal, honno, Orange wal. Tawi ngal feƴƴinay, ngal feƴƴinta appel, kono sa noddi ngal, kangal ngal décroché. Mi waɗi 99 on, mi composi, feƴƴi. Mi anndi numéro, min ni, a, min ni, awa, min ni problème alaa. Min jooɗii ka mi miijitotoo ɗon, miɗo ugginii, meɗen jooɗii. Jiwun ngo inni ndaaron, o ferino goɗɗum. O uddutuno téléphone hun kun, o ferino goɗɗum. Min ni o uddutuno kun, ɓe inni min ni, awa. Min kay mi udditi téléphone hun kun. Mi udditi kun tun, mi yii ton piisun Areba. Mi watti piisun kun, tawi debbo no jooɗii ɗon daneejo, mi anndaa ko reeduujo maa so wanaa reeduujo. Mo jooɗii ɓaarii teli hun kun ley jayyaaɓe ɗaa seeɗa. Min ni, a jaaraama, o inni jaaraama. Min ni, ene, hiɗo waawi yaltinde numéro Areba? O inni o waawataa. Mi annditi mbuuɗi no ka téléphone an. On saa'i mi yaltini téléphone an on, mi composi numéro wowɗo min noddude on. Mi composi mo tun, ngal ɗon soni. Songol maggal, mi yani e makko ɗon kisan, mi tappi mo, mi piiti e makko. Ɓen ka suudu ɗo yalti, ɓen ni ko honɗum. Mi annditi kisan, si mi waɗii ɗo bruit, haray mi hawkii fow. Mi fiili paykun kun, min jippori ɗon, min ni bon, min ni jonnitu men paykun kun, mi jeejii ma jonnitu men, ko an jogii paykun kun, mi jeejii ma jonnitu men paykun kun, fii Alla e Nelaaɗo. Mi jeejii ma, o inni, "Ee, mi anndaa fii paykun kun." Tigi tigi mi wooli ɗo min e makko haa tawi min tun mi gaynataa, mi noddi neene makko téléphone, neene gooto amen on ari tawi men ɗon, min ni no ɓiɗɗo maa on. Wi'i mi ko o jogii paykun kun. Wi'i men fof ko neene o non no anndi fii paykun kun. Min ni wallindiren o jonnita en paykun kun kisan hara hay o tonginanaali en ɗun ɗon. Ɓay mi waawataa men seeɗa ɗo o jonnitaali en paykun kun. On saa'i o inni ɗo wo, a jooni, tigi tigi jogiiɗo paykun kun on, on ɗon, on ɗon, on ɗon. Téléphone on, on kippana en on ɗon, tawa on tuma jokkitoɗen yewtere nden, wuyiti téléphone maɓɓe on, abboɗen ɓe géra mo ɗon, si ɗo waawi waɗde silencieux ma ɗan ni non, voilà, ɗo waawi jonde on ɗon. Jokkitoɗen yewtere nden, ɗun ko fii kun paykun ciwlaakun, non si fure hetti, naam, on jokkitoto, Ceerno. Naam. Haray Ɓay neene makko ari, men yewti, min e neene makko, bon, jooni o inni lan ɗo, haray mo anndi fii pay, o anndaa fii paykun kun, kono ko beegeren haa annden fii paykun kun. O inni, awa jooni addee ɗo téléphone kun, men haaldi ko yo mi huɓɓin téléphone kun, kun mi arani ɗo, o nodda e lan ɗo. Min ni, e, wi'i mi kun ɗo huɓɓataa, wi'i mi noddooɓe kun ɓen no ɗuuɗi. O inni, a jonnee lan téléphone mon on jooni, himo mari numéroji goo, mi nodda mo ɗo, wi'i mi, mi jonnataa ma téléphone an on. Jooni téléphone neene maa on no ɗo. Min ƴetti téléphone neene makko on, min yehi tawi goɗɗo no haɓɓa jinjan ka fewndo juulirde Jayyaaɓe ɗon. Tawi debbo no haɓɓude ɗon jinjan. Min lanndori non, min feƴƴi paaso on, ɓe tindini min. Ɓe inni ko ɓaawo ɗaa heɓoton crédit. Mi waɗi ɗon 5000. Mi ari mi jonni mo, o noddi ɗon numéro. O noddi ɗon numéro, on ɗo ronki feƴƴude. O nodditi goɗɗo, on ɗon feƴƴi, on ɗo ronki décrochude. Après woni seeɗa, on nodditi mo. Ɓe yewti ɗon français. Kanko e on ɗon. Ok. Ɓe yewti ɗon, ɓe yewti, ɓe yewti, ɓe yewti ɗon haa Ɓe wanno haut-parleur? Mi wanno haut-parleur, kono ko seeɗa mi heɓi e nder haut-parleur on, miɗo waɗi. Ko ɗum nanɗon non? Ko mi nanno hiɓe yewta, paykun kun inni, miɗo faalaa ye yiidu. Oya inni, "Aa, miɗo ka golle." O inni, "Jooni, l'heure hombo yiideten?" O inni, "16 heures." Oya inni, o paykun inni, "16 heures 30." Haray fotten, tenkiso. Après, o inni, oya inni, jooni, o inni, "Kaa ka café." O inni, "Ah, là-bas c'est mieux." O ka café, fotten ka café. O là-bas c'est mieux. Bon, on saa'i ɓe kupi ɗum ɗon. Toujours, min yehiti seeɗa kadi, oya nodditi kadi. Ɓe yewti kadi. Ka téléphone ni neene makko. A faami? On saa'i min ni, awa, min ni oo ɗoo ko o jogii boobo on, o inni ko o jogii boobo. Min ni ko oo ɗoo jogii boobo on, o inni, min ni, awa. Wi mi tooñetaake de, ta tooñu. Wata tooñu. Min ni ko honno innete? O inni ko Mamadou Sellu. Min ni, awa, e waaway yahande Mamadou Sellu? O wi, "Ah, vraiment, ɗo jooni, ɗo e waata yahude ɗon." O hollino lan pinka ka oto makko, himo mari pinka. Min ni, "Ko honno anndirɗaa Mamadou Sellu?" O wi, "Ko kanko mi woni gollande." Wi, "Miɗa waawi gollande goɗɗo, hara men anndaa. Ko ka amen wonɗaa, hiɗa heɓi mo gollanaa ka saare ɗo, hara men anndaa." O wi, "Ko kanko mi woni gollande." Wi mi, "À partir de quelle heure?" O inni, "Ko jemma mi golliranta mo." Wi mi, "Awa." Ko bandi? Min ni, "Awa jooni." Min ni, "Awa jooni, problème alaa jooni, mahin ka gendarmerie, ɓen ara ɗaɓɓitoya on wi'eteeɗo Mamadou Sellu, ɓay min mi anndaa on. Min mi yahataa ton kadi." O inni, "Ey, enen tute yahu." Min ni, "Awa, mi yahataa goy, mi alaa ɗaɓɓitoyde huunde, e yahay ka gendarmerie." Mi ari ka gendarmerie, tawi miɗo hawje. Mi accidi mo e neene makko kadi. Min ni, "Jooni mi confiima ma ɗo neene ma. Haa mi ara. Miɗo yahude jooni, mi aray jooni." Mi dogi, mi yehi ka gendarmerie. Min ni gendarme ɓen, "Ah, ka mi yahunoo ton, mi heɓoyi huunde wonde clair. Mi hendoyke numéro al ngal e jogiiɗo numéro al ngal." Ɓen ni, "Honto woni?" Wi'imi, "Ko paykun amen. Ikun ka suudu, ikun miɗo halfini kun ɗon goɗɗo." Ɓen ni, "Kun aray." Après, kun ari. Kun explique kamɓe e makkun, ɓe yewti ton, ɓe yewti, ɓe yewti haa o noddoy ɗon paykun wi'etee kun Usmaani. On paykun amen. Ay, o noddi kun paykun wi'etee kun Usmaani, kun kadi ko paykun amen kadi. E kawtal hun amen ɗon. Waaw. Ɓe ƴetti ko gendarme ɓen e maɓɓe yaltidi. Ɓe yehi ɓe ardoy kadi e o wi'eteeɗo Sellu. Ɓay ɓe artidi e wi'eteeɗo Sellu on. Sellu mo nodduno on. Mo nodduno on. Innooɗo no ka golle on. Kanko paykun kun o inni o anndaa ka Sellu. O ko naɓi mo ɗon golle ko Usmaani. Wo Usmaani naɓi mo golle ka Sellu. Ɓay Usmaani addaama, ɓe yehi non ka Sellu. Ɓe yiidi e Sellu. Ɓe ardi e Sellu. Ɓe yewti ton, ɓe yewti, ɓe yewti haa niɓɓi, kamɓe e Sellu e paykun kun. Attends, kono kamɓe e sariya o yaadi ka Sellu ka? Ko kamɓe e sariya o yaadi ka Sellu. Ok. Ko kamɓe e sariya o. Naam, ɓe nanngoyi awa Sellu. Ɓe nanngoyi Sellu. Ɓe ardi e Sellu. Bon, ka ɓe nanngata Sellu, tawi Sellu e makko no yewtude téléphone, meɗen jooɗii ka gendarmerie. Sellu inni, "A gardi e Usmaani arii ka suudu." On saa'i, oya paykun amen ko inni, "Kono jooni mi hettotaako rendez-vous men ko waɗuɗen kon. Jooni haray miɗo e golle goo ka suudu ga." O tun men nani ki sanka téléphone, oya no inni, "A jooni men yiidi." Tawi kanko e gendarme ɓen, après tawi ɓe yiidi, ɓe ardi ka gendarmerie. Ɓe tawi men ɗon. Ɓe tato non. Ɓe tato non. Ɓe yewti, men yewti ɗon haa e 22 heures. Hooreejo gendarme on inni men wondema haray niɓɓi, haray leer yoni ka jamaa on naata, yo men hootu. Men inni awa, men hooti. Ɓay men hooti, bimbi hanki men arti kadi. Tawi gendarme ɓen ko men waɗi hito woy ɓe dogude tinna ɓe yaha. Tawi men arti hanki bimbi, ɓe inni, "A, ɗum ɗo dey, ɗum ɗo dey si ko yo laaɓu haray ko bee men yewtida e paykun mon kun moƴƴa." Min ni ko bee yewtidon e makko moƴƴa, pisuwal ngal ko e juuɗe makko yi'a. So yewti haa o wi'i, "Min Abdullahi, miɗo anndi fii mun, ko yon jogo lan haa mi anndo, miɗo anndi maa mi annda." Min ni wata, mi torike on non, wata on tooñu tun onon. Naam. Ko ɗum haɗi men okka on hay 50 fii yo wakkil. Gasi en jumla e seeɗa ni, may, naam. On faami? On saa'i ɓay on ari bimbi. Ɓay men ari bimbi, paykun kun non ɓe inni, "A ɗo dey haray ko bee men ɗaɓɓita." Jooni paykun mon kun ko bee kun men yewtida e makko, men ɗaanaaki, kanko e Sellu ko ɗo ɓe hiiri. Ɓe wi'i ko bee men yewta. Min inni, min ni ɓe awa, y a pas de problème. Min ni meɗen newnani on tefoore nden, menen meɗen torti ɓiɗɗo amen on. Tawi ɓe faala mo hulɓinde. Ah, mi anndaa. Ɓe faala mo dow ɓiƴƴude ari. Ah, mais hay si ɓe ɓiƴii mo, hay si ɓe ɓiƴay mo, haray dow ko e haqqille maɓɓe ton. Naam. Ɓe inni amen okkii mo miniti 5. Si miniti 5 on feƴƴi, o haalaali. O haalaali. Haray waynondiri e makko, haray waynondiri ka aduna ɗo. Miniti 5 yoni tun ɓenni lan 5 minutes yoni, wi mi, min yeetike on ko ɓiɗɗo amen on men faala. Enen men anndaa huunde sinaa ɓiɗɗo amen on. Ɗum ɗon men faala. Nanngaa ɗon. Nanngaa ɗon. Ɓe ƴetti mo, ɓe yalti. Ka ɓe yalti ɗon, ɓe yehi kamɓe e makko ka ɓe tefata ton. Ɓe artidi e geece goo. Tawi naa ɗe ɓe yaarunoo ɗen ɓe artidi. Ɓe inni men jooni yo men wallu mo heɓa ko ñaama. Après goɗɗo jonni ɗon mbuuɗi, on soodanoyaa ko ñaama. Honno ɓe yaltidi e makko, wonoy haa ɓe artidi e makko. O ñaami, o gayni, ɓe ƴetti lan min e kanko Sellu e paykun kun ɗaa, men tato, jogii kun téléphone kun. Men immii ɗon, men yehi ka laamiiɗo régional on, ka gendarmerie. Ɓe inni haray kala ko fewndii gaa, ko bee menen kadi men déclara ka hooreejo amen on. Min ni awa, ella o alaa, jooni yehen. Men yaadi ɗon, mi anndaa honɗum ɓe yewti, ɓe yaltini men ton, ɓe yewti. Men artoy ka gendarmerie escadron numéro 8 ɗo. Ɓe inni bon, jooni haray meɗen waɗde tewtewre nden. Jooni habbee men. Jooɗee ɗo, ɓe naɓi lan ɗon e koyen, ɓe inni habbo men ɗo, wi mi habbii ɓe ɗon, ɓe artidoy e paɗo e paykun kun. Ok. Ɓay ɓe artidi e paɗo e paykun kun, mi yii tun, min ni, min e miña, min ni, a, min ni ɓe warii paykun, min ni paykun kun maayi, min ni parce que si miña inni, a, koto si paɗe arti, paykun yi'aaka, si paykun fijoyi paɗo e koye tun arti, haray goɗɗum waɗi. Naam. On saa'i men wulli ɗon seeɗa, men fanki. On saa'i, ɓe inno jooni yo mi ɗaɓɓu sukaaɓe ko men yaada ɗaɓɓitugol. Ɓe haalanaali on directement? Ɓe haalanaali men. Ɓe inni yo men ɗaɓɓu sukaaɓe, men yaada ɗaɓɓutugol. Men en raɓɓindina seeɗa, sa yon nangi en. Naam. Men immi ɗon, men yehi ka ɗaɓɓitetee ɗon, men ƴetti sukaaɓe, men ƴetti ɗon. Ɓe sappinaano on ka ɗaɓɓitetee, on ɗaɓɓitu tun? Ko kamɓe gendarme on woni yeeso. Ok, naam. Maɓɓe on woni yeeso ɗaɓɓitoygol ngol. Au fait, haray ko ɓee ɗoo ni anndaa. C'est que Mamadou Baylo ari o jonni ɓe indice on. Ayi, ɓe explique ɗo wondema ɓe yawno, ɓe gendarme ɓe, ɓe addi paɗe ɗen. Donc, ari o expliquani ɓe tigi tigi o wunti bobon ka woyndu. Ɓe yaaduno e makko. Parce que ɓay non ɓe yehi ko woyndu, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe yiyaali. Ɓe yiyaali, ɓe artiri paɗe ɗen. Au fait, o ukku mo anndi si goɗɗo ukkike e nder ndiyan, e nder woyndu. Normalement, si on tigi maayi, o humbitoya dow. Kono kanko o expliquano ɓe hari ko leggal o waɗi, jaggini fure on ley ton fii taw fure on ƴaw dow ɓe yiya. Donc, ko ɗum addi haa ɓe yaw première fois on, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe tawi ɓe yiyaali. Normalement, ara tun tawa humbi dow. Ɓay ɓe yiyaali dow, ɓe ƴetti paɗe ɗen, ko ɗen paɗe ɓe artiri ɓe holli on. Après, e nder kadi ko ɓe yiltiti kon, ɓe tefi mo haa ɓe ɓiƴi mo haa, on tuma o explique tigi tigi on hari mo kali fure on ley ton quoi, tawi fure on waata ƴawde dow. Ɗum ko hombo e maɓɓe, paykun ɓee ɗoo ko? Min paykun. Exactement, Mamadou Baylo. Ok. Voilà, min ko mi faala anndude, parce que so on ƴantaama wano million 50 ma laabi ɗiɗi lun non. Haray, est-ce que ɓe tanjini hari ɓe mari tamaw wondema ben paykun kun no hunnani ɗum? Ah, ɓe mara tama'u ɗum ko muraadu. Siɗa dogude ɗo, hiɗa rondaade ñamaale naata yalta, haray alaa ko ɓe sikkata hiɗa mari, tawa huunde a mara. Hara hi si ɓe wariima, alaa ko rone. Problème o. Kono non, o ɓaalo ɓe paykun mon no tawda e mulan ɗum, est-ce que, parce que on non no anndi no ɓeyngu nden woniri? Imo anndi fop. Voilà, mi faala ɓe gaynto kamɓe no ɓe yiitiri fure on, no on tuma en waɓay tan waɗen question ji ɗin. Onon kadi, ko honto yiɗɗon fure on, e honno yiirɗon? Ɓay men ardi e gendarme ɓen ka pick-up, min mi waata doginde oto an on fewndo ɗon, tawi miɗo diwnude. Bon, mi jonni message oto an on, min yo ɓe ƴaw ɗon ɓe yaha. Min mi ƴawoy ka pick-up. Men ari, men gaari, men jippi, ka men jippi ɗon ka parcelle ji tayre ɗo. Tayre ɗo. Men jippi tun, mi yi'i distance on, men sutori ka fitaare tun. Ka keweere. Ka keweere. Mi anndi kisan, non, non, ka ley kuraaje, fitaare hulɓiniinde. Mi hoɗi ɗo gila ñande mi ari Labe ko ɗo mi hoɗi, kono hannde mi hewtaali ɗon. So wonaa hanki. Men ari tun, wi'i mi ɗo on paykun kun, kun waraama lanni. Naam, ɗo. Tawruɗon on non. Men yehi, ɓay men hewti, min tawi mi suusaali hewtude direct ka paykun kun unti ɗon, mi waawaali mo ndaaroyde ton. Mi darii dow, après tawi, mi tawi si mi wallitike miñan an e ko men yii ɗon kon, fureeji ɗin ɗuuɗay ɗon. E mi tawi ɓernde makko nden no ƴawi, mi tawi yo men wonu kalmooɓe, no ɓuttira hakkunde amen fii wata men heɓu fureeji buy sureteeɗi ɗon. On saa'i men jeeji ɗon haa men addoy ɗon gatal. Ɓe inni jooni ɓe waawi ƴawnde fure on. Menen hari men sikki ko labtaani on arata waɗa contrôle mun on. Ɓe ƴawni fure on, ɓe jonni men. Men natti direct ka nder suudu. Waaw. Voilà, min ko mi faala anndude ko yewta ton téléphone, on wii ko français o yewta. Mi anndaa si on anndutuno hito makko on. Min mi annditaali hito makko on few. Ko e wii mo, ko joɗɗon ɗo, ko onon e makko on non yewtude, kaa naa onon e makko? Ɗoo nii miɗo waawi wi'ude ko min e makko, parce que ko e juuɗe makko mi yi'i pièce on, mi waawataa accuseude goɗɗo. Kanko, min mo mi yi'i pièce on e juuɗe mum. Kono on annditaano voix makko? Mi annditaali few, ko no sansi. Ok. Alaa anndi no sansi. Ensuite, ko Benin o wonnoo ka? Ko Benin o wonnoo. Ko duuɓi jelu o waɗi Benin ko? 2 ans, duuɓi 2. Itti o arti, o yi'i Benin, o arti ga, o wowlanno on fii affaire yaadu, mo faalaa yaade Europe ka? O, min o wowlanaali lan few wondema himo faalaa yaade Europe. O wowlanaali hay gooto ko suudu ton? Min o wowlanaali lan, min personnel, ay, ko fii an on min mi anndi, kono mi waddaali. Koto Alla Fatako, e nder ko yewtuɗon e makko kon, e on mo yewtuɗon français ka téléphone, e nder ko yewtuɗon kon fof, ko yewtuɗon kon, o yewti saa'i goo, e on ɗon tawi Mamadou Bayla no dari binde mon, kaa ko yewta français kon fof tawi walaa takko mo? Hakkille yahataa e makko. Paykun, ko yewton kon fof, paykun mon. Paykun amen Mamadou Baylo. Mamadou Baylo. Hay nde wootere wondi e makko, yewti ɗon e jogiiɗo. O, woye. Min wondaali. Kono tawa meɗen darodi, parce que ko nde o diiri o noddo. Mi waɗa hakkille an e muɗum, meɗen darodi, téléphone on no wooleede. Mi annditaali nde mi ɓanti yitere an nde mi pii e makko, parce que téléphone o min ko laabi ɗiɗi mi tawa, ko min tun mi wooli kon ka oto. Min e on ɗon, ko ɗon min sakkiti yewde telen kiikiiɗe. E ka o noddi miñan an ɗon e 10 heures, ɓe yewti, ɗum ɗon tawi police no ɗon, tawi meɗen embrouille no woni bruit goo no yalti ton, tawi mi waawataa contrôle si mo binnda maa so alaa. E ɗo nganndi noon ɓe ciwlotooɓe yimɓe ko ɓuri ɗuuɗude kon ɓe sanza e puce on kala, onon ko numéro gooto o wonnoo on e noddirde? Ko numéro gooto, are baawal ngal mi yiidi mo ngal, ko ngal tun noddi min fii oɗo. E taw kadi so on tefuno ka dow to ka boutique yawnɗon ton, o yaltino téléphone kun jonni ma juɓɓen nanngi mo. Taw so on humpiti ko mbo wonno ɓaawo kun téléphone kun o hendi. On ɗon no ka gendarmerie. Ko on ɗon ɓe nannguno, on ɗon kadi nanngano naɓa ko gendarmerie, mais nde no ɓe waɗiri audition on non, on ɗon haray ko sabu ko o luɓi kon téléphone, ko on ɗon ɓe nanngiri mo. Donc, e wii maɓɓe ton haray tigi tigi on ɗon ɓe acciti mo, parce que oɗa e ni, Mamadou Baylo e ni fus on ɗon annda o luɓuɓe téléphone on. Maintenant, le problème c'est que Mamadou Baylo holli wondema ko Sellu. Ko Sellu, no ɓee ɗoo hollirnoo, ko kanko, ko Sellu woni o gollande. E nder ko yewtidaa ko, ɓe woni nde ko banquier jo? Sellu, ko ɗon ɓe woni nde no gollude banque ɗo. Bon, en wolta e nde banque on. Donc, haray o inni ko Sellu woni o gollande. E golle ɗen non, haray ko Sellu on ɗon no mari vidéo club e café. Donc, haray golle ɗen, mi anndaa si ko ɗen golle ɗon, e si ko golle goo. Maintenant, o inni wo, ko Sellu on ɗon fodi mo wondema o natta mo Europe. Parce que mi lanndike ɓee ɗoo, si tawi o wolni ɓe fii yaadu Europe. O haray ko Sellu inni wondema mo waawi wallude mo o yaha Europe. Kono non haray si o wallay mo o yaha Europe, ɓe haray, o ɗaɓɓa mbuuɗi. Kaaw makko, kaa ko bappa, kaaw makko, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen wonɓe ton ɓen, mo ndaaruno o fayra junngo e goɗɗo e maɓɓe. Ɗum ɗon ko déclaration ji kañum Mamadou Baylo, ko ɗum o atti hollude. Moni donc, ɓe haray o ndaara ɗum ɗon. E ko nder hen o paykun kun no wowi arde ɗon, ko ngari kun tawi mo waali. Kun koto, Sellu, ça va? Ɓe hurondiri tun, hawrondiri oya noddi mo téléphone. Donc, ɓay oya noddi mo, moni déjà la wondi ɗo e ɓiɗɗo maɓɓe goo. Woni o bon, waɗu ko minu ma kon tun, on tuma, min kadi ko haalduɗen ko mi waɗay. Voilà, sa min fowtoto ɗo minitaaji 12 e yiitiday jokkitoɗen enen e maɓɓe fii huuɓingol yewtere nden, parce que fayda ko ɗum ɗon hendi ko huuɓingol yewtere nde. Wota woɗɗito, en fowto minitaaji 9 yiitiden e kippu on fof wooda ko gayntiɗen fii ko fewti nde toɓɓere ɗo.